Praise God. Hallelujah. We welcome you to today's crusade and revival program. Ta va egbe ƒe wɔna me. We trust that God will minister to you Eye míele mɔ kpɔm be Mawu ŋutɔa na aƒo nu na mi in the name of Jesus. le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. And the theme of our global revival and crusades is sprinkling the nations. Míaƒe dutoƒo alo xexeame godo ƒe mawunyakaka ya le ŋdia, míaƒe tometie nye bia akɔ keklẽ akɔ va míaƒe dukɔwo me. And we are taking it from Nehemiah chapter 4, verse 2. Eye míele nuxexlẽ ya kpɔm tso Nehemia ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 2. We saw that the walls of Jericho broke down, and then God sent Nehemiah to bring restoration in Israel. Eye teƒe ma míekpɔ bea Yeriko ƒe gliwoa womu dze eye Mawu dɔ Nehemia bea wòava kɔ agbetutu ɖo akɔkɔ vɛ na Israelviwo. And in the process, he saw that the walls bent and the stones were in the heap of the burnt rubbish. Eyi ke Nehemia ɖo fi ma ɖi, nu gbãtɔ yi ke wòkpɔ dzesi nye bea le gbeɖuɖɔ mawo me ho va ɖi, dzofi mawo me ɖi, nu yi ke wòkpɔ nye be ekpawo le dzofiawo me eye kpawoa wofia ale gbegbe. And there was a huge task of reviving these stones out of the heap of the burnt rubbish. Eye le dzofi mawo me ɖi, ekpɔ bia ekpe yiwo katã yi ke fia ehiã bia agbedzogbɔgbɔ alo gbɔgbɔ yeyea wòdze be wòasu wo si. And Satan knew very well that it is not possible for any man to pay the price and to suffer and bring these stones out of the heap of the burnt rubbish. It was an impossible task. Eye Abosam ya enye nyuie ɖe bea edɔdeasi mawo ɖe eyi ke bea ame aɖe ava ɖe kpe fafia mawo le dzofi mawo eyi ke susɔ me ɖi. Enu sesẽ wònye eye enye be hafi ame aɖe ava ɖi menye dɔ vie wòanye o, mata wɔe tsɛ o. So it was a laughable when Nehemiah came around and then wanted to do this thing. Then the Sanballat and the Tobias, they said, will they revive these stones out of the heap of the burnt rubbish? Will they revive these stones out of the heap of the burnt rubbish? Eyi ke wova he Nehemia va Abosam susu bea ame aɖeke mata wɔ ta. Sanballat kple Tobia ame yiwo ke le teƒe ma wole ko be a ekpe yawo ke fia kakaka yi ke ma naneke mele o ata kɔ wɔ tso wo ɖe ɖee nata wɔ nane tso wo mahã. And these stones represent the many, many, many nations, families, kindreds, and individuals who are locked up in sin and locked up in transgression and iniquity. Eye ekpe yiwo ke fia nenema ɖi, ekpe mawoe nye dzesi na dukɔ geɖe, eƒome geɖe, ame ɖekaɖekawo eyiwo kea wotsi nu vɔ̃ ƒe agbo me eye wotsi ŋgɔgbe mayimayi me bea akpɔ be ne ekpɔ nu be o ame yawo ɖe ɖeɖe ɖe agata va na woa. And when you remember these as stones, you should know that these are helpless people, helpless in sin, and they needed a savior who will redeem them, revive them out of sin, out of transgression. And they waited and waited and waited and waited until the person of Christ Jesus came, who was able to do this thing. Amen. Eye ne lé ŋku ɖe ame yiwo ke le abe ekpewo le edzofi ma ɖi, akpɔ be ame yiwo ke mɔkpɔkpɔ bu ɖa wo, eƒo yi me ke mɔkpɔkpɔ bu ɖa wo, dukɔ yiwo ke le Mawu ƒe asinu kpɔ eye ko abe Mawu ɖo he ɖe megbe le wo ŋutia, eyae nye ame yiwo ma ke le edzofi ma me. Kea wole teƒe ma le mɔ kpɔm va se ɖe esime ke ŋutsu aɖe va eye ŋutsu ya eƒe ŋkɔ nye Yesu Kristo. So when Jesus came to revive these stones out of the heap of the burnt rubbish that the world was in sin, it was the biggest nightmare and the biggest doubt and the biggest fear of the devil that came to pass. Ketɔa susu be yi wɔ vɔ na wo lo. Ame yawoa yi tso nya le wo dome naneke meli ame aɖeke ata va ɖi awɔ aɖe wo tso egbeɖuɖɔ ma me o, dzofi ma me o. Gakea ŋutsu aɖe va eye ke wòva ɖe enya ma nye dziku na Abrosam be a nukata ƒe ame aɖe agava ava ɖe ame yawo tso dzofi ya me hã. And in Isaiah chapter 55, we saw that Jesus paid all the price to revive sinners out of the fire. Eye míekpɔ dzesi bea le Isaiah ƒe agbalẽ tabla 58 mea, etɔ̃lia mea, míkpɔ bea Yesu Kristo ya eya eva bea va xe fe ɖe nu vɔ̃ ɖe sia ɖe yi ke ame yawo le wɔwɔ bea ɖeko abe wotsi gaxɔme na nu vɔ̃a. E Kristo ya va va xe efe ɖe sia ɖe ɖe ta. Jesus came, and the Bible says he became sin for us. Even though he knew no sin, he became sin for us in order to revive us out of the heap of the burnt rubbish. And he wants us to go out there and tell the whole nation, the whole world that is lying in sin, to tell them that Jesus came, he became sin for them so that they can be revived, they can be free from sin, they can be delivered from sin. And that is the mission we carry all over the world under the auspices and the theme of sprinkling the nations. Amen. Eyi ke Kristo va ɖi nu yi ke wòva wɔe nye bea eya trɔ zu nu vɔ̃ be mí ame yiwo ke le dzofi ma me abe kpe yiwo ke wɔna ɖeke mele mía si o ɖe agbegbɔgbɔ wòage ɖe mía me, míavo tso babla ɖe sia ɖe me, míavo tso nu vɔ̃ ƒe kɔkuti te eye dɔ yi ke wòde asi ne enye kple wòe nye be ɖe míayi nya nyuie ya ɖe ele na be edze yi ne yi ke ana be nuwo agbɔ agbe, míava kpɔ keklẽ yi ke na bea dzidzɔ vana, míava ʋuʋui ɖe dukɔwo katã dzi woanya bea mɔkpɔkpɔ le na ame yiwo ke tsi teƒe ɖeka ŋgɔgbe yi meli o, wotsi woƒe nu vɔ̃ me teƒe ɖeke wokpɔ be efi ke meɖo ya a evɔ na nyemagata do to nye ƒe nu vɔ̃ ya me o ɖi. Kristo be no gblɔ na bea yeva zu nu vɔ̃ eye ku ɖe ta be ewɔea nàdo tso nu vɔ̃ kɔkuti ma te. And when the whole nation was lying, the whole world was lying in sin, not knowing where deliverance will come from, Isaiah saw it long ago, and he said Jesus was pierced for our transgression. He was pierced for our transgression as payment, as the payment of that price to redeem, to revive us out of sin. Amen. Eyi ke xexe me tɔtɔ menya nu ka tutu awɔ tso woƒe nu vɔ̃ me ɖi. Isaiah ya ekpɔe da ɖe anyi xoxoxo bea wotɔ ehe ame ya ɖe mía ta, woŋɔe ɖe mía ta bea míawoa míakpɔ ɖeɖe tso míaƒe vɔ̃ɖi nuwɔwɔwo me. And again, he said he was crushed. He was crushed for our iniquities. Nobody could pay the price. That's why the devil was absolute that it is not possible for these guys to be released. But Jesus was crushed for our iniquities in order to redeem, in order to revive us out of sin, because by the law and by our actions, we were not able to come out. But he was crushed for our sins to redeem us, to revive us as stones out of that heap of the burnt rubbish. Amen. Eyi ke Isaiah gagblɔ bea ame ma ɖi wogba ƒe ŋutilã, wozɔ dzi gbatro ɖe mía ta be ɖi eʋu ma ke do yi ke wogbe ɖi ɖe míawo ta la wogbae be míawoe míkpɔ ɖeɖe ɖe nu yiwo katã ke míle wɔwɔa ɖi be mía míkpɔ ɖeɖe to me ne míkpɔ vovo ɖe eya ma ƒe gbagba ta. The punishment that brought us peace, the punishment that brought us out of those stone and those heap of burnt rubbish came upon Jesus, that you will no more be under the bondage of sin. You can be free today because Jesus, what he did, he still told us to go. And as many as have faith in him will come out of their sins, come out of their transgression, and they will come out of their iniquity. And today you can come out by believing. in Jesus Christ. Amen. Eyi ke Kristoa, efe yi ke alo tohehe yi ke mía míakpɔ ɖe agbenɔnɔ yi ke míenɔ ɖe míaƒe nu vɔ̃ gbe ta ɖi. Eya mae Kristo to na nye kple wò. Anye nye gba kple wòa, dzofi ma me yi ke menye nuɖinu ɖeke na ame ɖeke oa, anye nye gba kple wò míakpɔtɔ anɔ eme. Ta ewòe yi ke le míaƒe ŋkɔ se ɖe, mègakpɔtɔ nànɔ dzofi ma me o. Mègakpɔtɔ nànye ekpe fafia ma o, elabea nu yi ke efe alo tohehe yi ke woana wò ɖe, ŋutsu aɖe yi ke ƒe ŋkɔ nye Kristo ɖe, eva to nu mawo katã me na enye kple wò bea ɖeɖekpɔkpɔ be wòasu mía si. Eya ta dɔdeasi yi ke nye wò be xɔe dzie se. Ne exɔe se bea ŋutsu ya va xɔ tohehe ma ɖe ye ta be yeakpɔ ɖeɖea, ado go tso nu vɔ̃ ma ƒe kɔkuti te. Eye ame yi ke dukɔwo katã yi ke le míaƒe ŋkɔ se, ame yi ke nya xɔe de me koa, mivo tso kɔkuti mawo katã te. That is why he said, go into the world and preach the gospel to all nations, because all nations are in that heap of burnt rubbish, and they needed to be revived and also sprinkled. So that is what, and if you express faith in Jesus and you get redeemed, you get revived, he sprinkles those stones. He washed those stones white as snow. And those are the nations that are washed. Those are the kindreds that are washed. Those are the individuals that are washed with the blood of the Lamb. Amen. Eya ta wòbe a ne nya xɔ Kristo koa, ekpe fafia ma wobe Kristo klɔ kpe yawo kaka wofu abe snow ene, efu titititi abe ɖeti ene. Eya ta ne enye ame yi ke do go Kristo eye xɔe ɖe mea, ese miaƒe dukɔ ma, amenuveve matati o. Gake ne mia dukɔwo katã eye mikpɔe eye mide dzesi bea ŋutsu aɖe wɔ dɔ ɖe yewoƒe teƒea, mia akpɔtɔ agafu abe snow ene. Wow. You see, when God brought revival and brought us out of the heap of the burnt rubbish and washed us, sprinkled nations with his blood, when Apostle Peter saw it in 1 Peter chapter 2 verse 5, he said, these are lively stones, these are living stones. The stones that were locked up in the heap of the burnt rubbish were revived and were sprinkled and washed. In 1 Peter chapter 2 verse 5, Apostle Peter saw them and he referred to the believers. He referred to them as living stones and lively stones, precious stones that are used for the building of God's house. Eye ke Apostol Petroa ekpɔ nu ya le eƒe agbalẽ, Petro ƒe agbalẽ evelia mea, egblɔ be ekpe yawoa, wonye agbekpewo eye ekpe yawoa, wonye ekpe yi ke nye ekpe lɔlɔ elabena Kristo ŋutɔa etia be yeaklɔ wo eye wòklɔ wo la, wova zu agbekpewo, wova zu akpe yiwo ke nyea enu lɔlɔ. Eya ta wò yi ke nyɔ ƒo ɖi tsiɖitsiɖi le dzofi ma me, le aɖuɖɔ ma me ɖi, Kristo va klɔ wò eye efu tititi eye va zu agbekpe. Wòmeganye kpe yi kea eƒo ɖi abe agbeɖome le asiwò ene o, elabe ame aɖe va klɔ wò eye wòkɔ agbegbɔgbɔa tsɔ de mɔ. Eya ta enye ame tɔxɛ ɖa. You see, one day Jesus came, he was preaching what I'm preaching, and then the Pharisees said, we are not in sin. Then Jesus said, your sins remain because you said you are not in sin. He came to seek and to save the lost, criminals, murderers, prostitutes, those who commit abortion, those who claim they have never touched a woman before and they feel that they are holy. We were all in the miry clay, and Jesus cleansed us, he revived us, and he washes us white as snow. This miracle can happen to you today. You can become a living stone, a lively stone that are washed and sprinkled by the blood of the Lamb. Amen. Eyi kea Kristo va le Mawu nya ya gblɔ ɖi. Farasiwo kpɔe be o, ya yewo la, nu vɔ̃ ɖeke mele yewo ŋu o. Ya Kristo gblɔ na wo be ya, wotsi aleke elabea wobuna be nu vɔ̃ mele wo ta ga ɖeke me mele woata klɔ woƒe nu vɔ̃ ɖa o. Ta ne le míaƒe ŋkɔ se ɖe, meganɔ le woƒe dzime be ya, eya yi menya ŋutsu o, yi me, yi, nyɔnu le aƒe nyo, ŋutsu yi ke le aƒe yi nyo, ya yi mewɔ vɔ̃ ɖeke kpɔ o. Kristo be etsi sigbe. Elabea womexɔe de eme bea ewɔ nu vɔ. Nya doe ma, nu yiwo ke kɔ le yiyi, ebe o ya vɔ̃ ɖeke mele o. Eya ta gake nu yi ke awɔ abe ɖokuibɔbɔtɔ le gaya me fifia nye bea, xɔ Kristo. Enya yi ke gblɔ na mí la, xɔe de eme eye Kristo aklɔ wò. Woƒe agbe adze anyi wu tsã eye akɔ eƒe ʋu ma aʋuʋu ɖe dziwò eye agbegbɔgbɔ yeyea age ɖe mɔ elabe ŋusẽ le ʋu ma me. Ne wòklẽ ɖe dziwòa, afu tititi abe sno ene. Isaiah saw it and said, Oh, his face, he was, the guy suffered, he was brutalized, that his face was marred more than human semblance, and so shall he sprinkle many nations. Look, the sprinkling of many nations are ongoing. You better join it because the day Christ will appear, you will see nations that are washed with the lamb's blood and you will understand. But you've got to be part of these nations. And I'm telling you, we need sponsorship to go all over the world and preach the sprinkling of many nations. That people who are losing hope, dying in sin, will see the light and be revived and be sprinkled with the blood of the Lamb. Amen. Egame nye ya va eye luʋɔ geɖewo, aƒekɔ geɖewo, dukɔ geɖewo wole wo klɔ le Yesu ƒe ʋu la me. Eye agbegbɔgbɔ yeye le wo va. Eye mi be mi gblɔ na bea ame geɖe hã le teƒe ɖe le didi bea eʋu la naklɔ ye. Ne agbegbɔgbɔ yeye wòava yi si be yewomaku le yewoƒe nu vɔ̃ ma me bea nu yi ke nye ʋu yeye la ƒe dɔwɔwɔ eye agbegbɔgbɔ yeye va be wòasi wo sia ewɔe ana míayi be agbe nasu wo si. Eya ta gamee nye ya eye edukɔ geɖewo agbegbɔgbɔ yeye le wo si. Eʋu la ƒe ame kɔkɔ la, ele dzi yi. Gamee nye ya be wò hã kɔ ɖokuiwò vɛ bea eʋu yi ke ƒo ʋuwo katã sa, eʋu yi ke sa vɔ yi ke eʋu aɖeke ƒe avɔsasa mata ade nu oa, eyae le mía klɔ. Kpɔ woƒe ƒome vɛ be ne woaklɔ wò sia, be agbegbɔgbɔ yeye wòage ɖe mia me, be luʋɔ gbɔgbɔ yi ke na be agbe gbɔna, ena be ƒome yi ɖe dzinea, kplɔ ƒome vɛ bea Kristo ƒe ʋu ya wòage ɖe mewò be miaklẽ eye mianya kpɔ abe sno ene. And I tell you, you need salvation. You need this revival. You need it badly. You need this sprinkling. And it's only by faith in Christ Jesus. Because we're helpless. It's only by faith in Christ Jesus. That's what Bible said. By grace, we have been saved through faith, not of works, lest any man should boast, not of works, just by faith. When you have faith in Christ Jesus, you will be revived and washed, sprinkled this morning. Amen. Eya ta tɔwò koe nye be ne na ava ŋdi ya le Kristo gbɔ. Menye tso dɔwɔwɔ aɖeke me o, gake tso xɔse me be eʋu tsi yi ke le dzadzam eye wòle klalo be ya yeaklɔ nye gba kple wò tso míaƒe nu vɔ̃ mea, eʋu ya naklɔ wò sia be le exɔse ya mea, akpɔ ɖeɖe tso Kristo me. And when God was calling me, He showed me something beautiful concerning these stones. He said prophetically, there is a revival that happens periodically in church, but this revival not leading to salvation of these stones because they've been saved already, but God has a purpose for these stones He washed, He revived and washed and sprinkled. Amen. Eyi ke Mawu le yɔa, ena yi nya bea ekpe fafia yawo ke yi klɔ xoxo eye wofu abe deti ene eye wonya kpɔ abe snow ene ɖe. Game sia game ɖe, ɣeyiɣi aɖewo ɖe, ekpe yawoa, wogatu gbugbɔ klɔ na wo. Menye be woakpɔ ɖeɖe xoxo o loo, gake wogagbɔ klɔ na wo ɖe susu aɖe ta. Because some of us are still in some heap of burnt rubbish. That the goal of God is that He wants the world to see Him God in these stones. Amen. God's glory wants to be revealed in these stones. He wants sinners to see God in these stones. Amen. So if these stones are in some heap of burnt rubbish, they needed to be revived and Amen. sprinkled in order for people to see God. Amen. Eye Kristoa ebe le ha la me kura, ame geɖewo gale nuvɔ̃ me eye wole dzo fifafia yawo ke nyi ƒe nya mi gblɔ na me. Eya ka Kristo ƒe ŋkɔ ŋuti wòakɔ ta, egagbɔ kɔ na ame yawo eye wòzã eƒe ʋu ma, agbe ʋu ma ɣesiaɣi ke le tsatsa be ne wòka asi nane agbe gena ɖe mea, eklɔ na wo be ya yeƒe ŋkɔ ŋuti Now, let me give you an wòakɔ. example for clarity. The Bible said, without holiness, no man shall see God. We look at it in a different perspective, but this is not the interpretation. What God is saying is that I revive these stones, I sprinkle them, I wash them white as snow. They are holy. But without their holiness, no sinner shall see God in them. In other words, God wants the world to see God in those of us who have been washed white as snow. He wants them to know Him. He wants sinners to know Him. But without our holy living, no man shall see God in them and be saved. That is why the world is like this today, because people can't see God in the church. They can't see God in church people. They can't see God in believers. Kristo be ya yeklɔ ame yawo yi ke nye kpe yawoa, yi klɔ kple yi ŋutɔ yeƒe ʋu be ya nuvɔ̃wɔlawo woakpɔ yi to ame yi ke yeklɔ me. Eya ta na ame yiwo ke le agbe dzadzɛ nɔa, eyi Kristo ye wɔe nenema ba ame yi ke buna bea mɔkpɔkpɔ aɖeke mele si be ye hã yewoata klɔ yi yeafu abe snow ene abe ame yi ke yeklɔ xoxoa, eyawo woakpɔ ame mawo eye woakpɔ yi Kristo le wo me. Now, let me give you another example so that we can hit it clearly for us to see it. You see, in Antioch, when there was reviving out of the heap of the burnt rubbish and washed, the sinners outside, they saw God in the church people. And they said, "These are Christians who told them they saw God in them." That's why the Bible says, "Without holiness, no man shall see God in church people." Amen. People who are washed, those stones who are supposed to reveal God, without their holiness, no man shall see God. So this holiness is not going to give you salvation or anything. But people must see God and come to God. Amen. Nations must see God in these stones. So they say, "Ah, these are Christians." When they saw them, they saw God, they saw Christ in them. Amen. Eyi ke ya ekpeɖeŋu velia nye bia le Antioch nyigba dzia, eyi ke eha la agbegbɔgbɔ yeye ge ɖe wo me eye Kristo klɔ woa, woƒe agbewo trɔ. Nuvɔ̃wɔlawo kekeake kpɔ be a ame ya eɖi Kristo. Nenem gblɔ Kristo le bea be míawo wobe to ame ɖe ƒe dzadzɛnyenye mea woakpɔ Kristo. Eya ta nenye kplɔ mi le dzadzɛ ɖe, nuvɔ̃wɔlawo yi ke le mía gbɔ le mía kpɔ ɖe, woakpɔ Kristo vavã. Eya ta Kristoa eklɔ nye kple wò kple eƒe ʋu la bea snow yi ke míenye eye amewo akpɔ be e wo hã va ɖi Kristo lo eye Kristo klɔ bea ame aɖe hã wòakpɔ be wòakpɔ ɖeɖe. Now, you see, so prophetically, one of the heaps that these living stones are in and ought to be revived for the world to see God is the lack of love. Lack of love. Lack of love. Selfishness and hate is one of the heaps of the burnt rubbish that you must come out because you're already a living stone. Come out so that people can see God. People can see the glory of God. Sinners can see God and be saved. Nu ɖeka me yi ke Kristo klɔ nye gba kple le nye bea aɖe lɔlɔ̃ akɔ fia ame ɖokuitɔ didi ƒe dzo fi ma me ke mi le ɖi mía ado go ɖa le eme bea míaɖe lɔlɔ̃ afia wo ame ɖokuitɔ didia mía aɖe ɖa be ame yiwo ke nye nuvɔ̃wɔlawoa woakpɔ dzesi be a lɔlɔ̃ le teƒe ya ame ɖokuitɔ didi mele teƒe ya woakpɔ dzesi be a vavae woklɔ mí eye woava kekeli yi ke míekpɔa woava mía gbɔ. You see, one instance is that the Bible told us clearly if you are a woman and you got married to an unsaved man, what you need to do is to come out of any heap of burnt rubbish that make this husband not to see God. And the Bible says, through your deeds, they will see your deeds and see God and be saved. Amen. So this nation is not saved because we are just making noise. We are lively stones. Praise God. But come out of that heap of burnt rubbish. Let the nation, let the world, let sinners see God. And that is how they also will be saved. This is what revival is about. Amen. Eya Kristo be ne nyɔnu aɖe kɔ edzi maxɔsetɔ ŋutsu ɖi, nyɔnua ƒe agbenɔnɔ, nyɔnua ƒe lɔlɔ̃ yi ke wòɖe fia ye nu geɖe me ke wòdo to la, eya dzi maxɔse ŋutsua akpe dzesi be o, yiƒe aƒenɔ ya eɖi Kristo eye eya hã ado go tso dzofi ma me gbeɖuɖɔ ma mea ava bea Kristo yi ke yekpɔ le emea ana be ŋutsua hã akpɔ ɖeɖe. Dukɔ geɖewo mele ɖeɖe kpɔ o. Dukɔ geɖewo mele Kristo ya kpɔ eyea keklẽ yi ke gblɔm be Kristo ƒe ʋu aʋuʋu ɖe wo dzia, womele kpɔ elabea Kristo yi ke wòdze be woakpɔ le mía me la, womele ekpɔm le Look mía at this me o. now. For instance, the Bible says, Be at peace with all men and with holiness, without which no man shall see God. So when they see that you are at peace with all men, they see how you are at peace and they see God and they see God and they see his glory. Eyi ke Biblia bea, ne wòatso mía gbɔa, míenɔ ŋutifafa me kple ame sia ame. Ewò le teƒe ɖa ye sia ya amewo di bea woadi nya le ŋuwò alo amewo nu yi ke wodi koe nye bea ye sia yi ko hunyahunya nenɔ dzi gake ne wokɔe kɔ vɛ akpɔ be ame ya to vovo le mía me ye sia ya nu yi ke wòdi be anɔ teƒe nye bea ŋutifafa nenɔ teƒe yi ke nelea woagblɔ be ame kae nye ya? Míekpɔ Kristo ƒe agbe le eme, elabe Kristoa, ŋutifafa mee wònye. Ɣesiaɣia, edi be mínɔ ŋutifafa me. So ame ya ɖe, ame kae wònye? Eɖi Kristo lo. Woƒe nɔnɔmea ana bea ame aɖea akpɔ ɖeɖe. Look, let me give you another example. Jesus said, Then shall the world know that you are my disciples if you love one another. He's not saying love one another so that you'll be saved. We are already saved. But the world must see God. They must know that we belong to God if they see that we love one another. So if they see that you love your wife, they see that you love your children, they see that we love one another, then they will see God and know that we are his disciples and they will come to him. But when they see us not we are, they see us in hate, they see us in selfishness, lack of love. They can't see God. And we accuse them for not being saved. But we need to be brought out of that heap of lack of love and sprinkled. And the glory of God will shine. Amen. They will see God. Amen. And they will come to God. Amen. The nations will be saved. Amen. That is why we need revival. Eye eya ta wobe tso lɔlɔ̃ la me ɖe, ame geɖea, eyi ke nye xexemetɔwo yi ke nuvɔ̃ le ŋua, woakpɔ ɖeɖe. Nenye bea eɖe lɔlɔ̃ fia srɔ̃, eɖe lɔlɔ̃ fia viwo, ame yiwo ke te ɖe ŋutiwò, eɖe lɔlɔ̃ fiɛ ɖe, afi ma ya woakpɔ ɖeɖe le. Gake míawoa, nu yi ke wole kpɔkpɔ ɖe míawo nye bea, ameteɖuɖu, amehavi malɔ̃malɔ̃, edzikudodo ma ɖe amenɔhavi ŋu, naneke madzɔmadzɔa, eya ko kpɔm míele. Eya ta ame yiwo ke wodze be woakpɔ Kristo le mía me eye woakpɔ ɖeɖe la, womele ekpɔm o. Eya ta nu yi ke dim wole eyi ke woakpɔ le mía me bea, eʋu ya ƒe ame klɔƒe ɖe aka ya hã nye bea, havilɔlɔ̃, Míalɔ̃ mía srɔ̃wo, míalɔ̃ mía viwo, nuto yi ke me mílea, míalɔ̃ ame. Èle dɔwɔƒe, alɔ̃ ame yiwo ke nye woƒe dɔhaviwo, menye wò tɔ ko, nye tɔ tɔnye ko, nye tɔ tɔe. Ke eleke wòe be di bea dukɔ la nakpɔ ɖeɖe mahã? In 1 Thessalonians chapter 3 verse 12, let me read to you. Paul was praying. He said, May the Lord make you increase and abound in love towards one another. Afi ma le Tesalonikatɔwo ƒe agbalẽ mea, Paul nɔnɔ gbedoɖa eye wòbea Mawu ŋutɔ nawɔe bea adzi ɖe edzi le lɔlɔ̃ me. Towards one another. Ɖe mia nɔnɔewo ŋuti. And to all. Ɖe ame sia ame ŋuti. You see, so towards one another as believers and to all, including the one you want, you are praying to fall and die. Paulo bea, yi do gbe ɖa bea, míaƒe lɔlɔ̃a. Adzi ɖe edzi na mía nɔnɔewo eye lɔlɔ̃ ya ayi na ame susɔeawo eye ku ɖe ame yi ke hã ele gbedoɖa bea Kristo na amea nadzae naku nadzae naku. So he said, May the Lord make you increase and abound in love towards one another and to all, just as we do to you, just as we did to you. Paulo bea miaƒe lɔlɔ̃ nadzi ɖe edzi eye wòakeke ta na ame sia ame abe ale hã míawo hã míeɖe lɔlɔ̃ fia mi In other ene. words, you saw God in how we demonstrated love towards you. They were not just preaching, they were demonstrating love towards the people, and the people saw God and they also came to God. Eyi ke le fafia bea Paula menye Mawu ƒe nya koe wogblɔna o. Woɖe lɔlɔ̃ yi ke Kristo be míaɖe fia amewoa, eya wole ɖeɖe fia to ma mea eya ma ameawo hã wova wo gbɔ. And so in other words, the apostles were increasing in love and abounding in love towards the brethren. Eyi ke le fafia bea apostol yiwo ke nye nufialawoa, ɣesia ya wole dzidzim ɖe lɔlɔ̃ dzi eye woakpɔ be lɔlɔ̃ va le aƒe xɔm ɖe wo me eya ta wokɔ lɔlɔ̃ ya kɔ yina ne eha la me tɔwo. And the people were seeing God in them. Eye hamea wole lɔlɔ̃ kpɔm le eya apostolawo Where me. is the love of our pastors? Where is the love of your pastor for the sheep? I'm telling you, the sheep are not feeling loved. They feel rather oppressed. They feel rather as if they are indebted to you. Where is the love of preachers, the love of pastors towards us? Eye mia osɔfowo, teƒe kae miaƒe lɔlɔ̃ la yi na hameviwo? Hamevi geɖewoa, wokpɔ be yewoƒe sɔfo melɔ̃na yewoƒe nya gbɔ o lo. Yewoƒe sɔfoa meɖe game ɖe anyi bea yeaɖe lɔlɔ̃ fia alo yeabia yewo ta bea nu kae le dzi yi le yewoƒe agbe me na. Hamevi geɖewoa, lɔlɔ̃ yi ke dim wole le Kristo mea, womele lɔlɔ̃ ma kpɔm o. So where is your love? So even if you are a wife, where is your love for your children? Where is the love for your husband? Where is the love for your congregation? Because people will see God. So if we walk in lack of love, we are just like in that heap of burnt rubbish, needed to be revived, not to be saved. Not to be revived, to be saved, because we are already living stones. But until we come out of that lack of love, selfishness and hate, no nation, no sinner will see God. Mercy o. Wobe va ɖo ga yi me kea, mi do tso ame ɖokui tɔ didi ya me, ame ɖokui lɔlɔ̃ ya me ɖe. Dukɔ geɖewo, ame geɖewo, ame ɖeka ɖekawo, eyi ke wole mía dzɔ bea, mi ɖe lɔlɔ̃ vi ɖe ko fia yewo bea, Kristo yi ke dim yewo lea, yewoakpe le mía me be yewo hã yewoakpɔ ɖeɖe ya ɖe. Womatrɔ elabea mi di mía ɖokui tɔ ale gbegbe ime le lɔlɔ̃ ɖe fia dukɔ la o. It will shock you that the whole family is speaking in tongues, but they can't express love towards one another. How can people see God? No, you can't see God. So where is your love for your brothers? Where is your love for your sisters? Where is your love for your parents? Where is that love? Because they've got to see God in you. But if you are in that heap of selfishness, that heap of burnt rubbish of lack of love, no one can see God. You need a revival. You need to come out of that heap of selfishness Amen. for people to see God because they needed to be saved. Amen. Eya nenye bea ewoe eli omeɖe lɔlɔ̃ aɖeke fia ame aɖeke o. Ɖeko le ko ɣesia ya tɔwo ko dim nele, tɔwo ko dim nelea, ame geɖewoa womakpɔ ɖeɖe o. He said love towards one another. That means we must, even in church, we must come out of selfishness, come out of that lack of love, come out of that hate. Let people see God. When we demonstrate love towards one another, then people outside will know that the outside people too, it's surprising. They said, if you see we love one another, then they will know that you are my disciples. They will know they are blind. All they can see is that we have love for one another, and then they see God. Because they are blind. Ame yiwo ke le xexea mea, eyawo mekpɔna naneke o lo. Kɔ wobe lɔlɔ̃ yi ke woɖe fia yi ke le fafia bia. Lɔlɔ̃ ŋusẽ le si ale gbegbe bia, ame yi ke mele nu kpɔ hã anya be teƒe ya lɔlɔ̃ li. Eya ta wobe míɖe lɔlɔ̃ fia. Eya ta lɔlɔ̃a eƒo wo katã ta. Ta ne ele lɔlɔ̃ ɖe fia ɖe, teƒe ma ɖeko le nabea enye nulénu yi kea alé ame ɖe akɔ vɛ gbɔa be ŋ. Fi kae tsoƒe le lɔlɔ̃ ya ɖe fiam? Medi be manya lɔlɔ̃ ya ƒe dzɔtsoƒe eye ke ne wonya bia koa, teƒe mae aɖe Kristo akɔ fia wo le. So the church was increasing in numbers. The church was increasing in power. Amen. The church was increasing and building bigger, bigger temples, but they are never increasing in love. They are never abounding in love. No. But Paul prayed and said that you may abound in love. You may increase in love towards one another and towards people who are outside. Ɣesia ya míagblɔ bea le ƒe ya mea míeɖo ha akpe nane le du geɖewo me. Ɣesia ya eha la le tsitsi ɖe edzi gbe sia gbegbe. E, kɔsiɖa ya mea ame akpewoe eyae va mía gbɔ. Gakea nu yi ke susɔe nye bea míle tsitsi ɖe edzi ɣesia ɣi gakea lɔlɔ̃ yi ke Kristo bea mía aɖe fia amewoa meli o. Ame ɖokuitɔ didi, mía ŋutɔ nu yiwo ke mídi eya míwɔna. Eya ta lɔlɔ̃ yi ke amewo woadi eye woakpɔ ɖeɖe ava mía gbɔ la, eya mele dzedzem o. And then they said we should increase in love towards those outside. And I tell you, there are people not even outside, people who are in assemblies of God. Just because you are in RC or just because you are in Winners Chapel and you are not a Winners Chapel, you are not a winner, they won't demonstrate love towards you. Oh, how are we even going to demonstrate love towards people who are unsaved? He said, to love increase towards one another and to all, just as we did to you and you saw God. The world must see God. Amen. And it is God they needed. It is the glory of God they needed, but they cannot see it unless through the lively or living stones, through the believers. That is why revival is coming our way today. Amen. Eye enu yi ke wɔ nublanui wɔ nukue nye bea eƒo geɖe mea woxɔ Kristo wodona ɖe yeye babababa gakea aɖe lɔlɔ̃ fia wo nɔnɔewo le aɖe yeye ma dodo megbea enye nu yi ke nye nu sesẽ wo nɔnɔewo ƒe nuku dziname eya ʋue le dzi yi ɣesia ɣi. Ele kpɔɖeŋu me fia ame ɖe be yeayi le Assemblies of God. Kristo ƒe hame, ame ɖe be yi le dziɖuɖu ƒe hame, ame ɖe be yi le Deeper Life, agbe goglo ƒe nɔnɔme, ame ɖe be yi le RC ta. Ame yi he le RC a, mata ɖe lɔlɔ̃ fia ame yi ke le Winners o. Eye ame yi ke le Winners a, mata ɖe lɔlɔ̃ fia ame yi ke le Deeper Life o. Ame yi ke le Assemblies of God a, mata ɖe lɔlɔ̃ fia ame yi ke le Cathedral of Light ha ya me o. Elabea ime le woƒe hamɔ ta la, ne RC-tɔwo nye RC-tɔwo alɔ̃ RC-tɔwo ɖeɖe. Nenye ame yiwo ke le Winners me la, woalɔ̃ Winners ɖeɖe. Vɔ mía ke ta Kristo ƒe hamewo míenye. Ke ne míele lɔlɔ̃ ɖe fia mía nɔnɔewo abe Kristo ƒe hame ɖeka o ɖe, fi ka ame yiwo ke le xexea me wole mía srɔ̃ bea yewoanya Kristo ɖe, fi kae woanye le? Nenye be mía ɖeɖe domea, míle elɔlɔ̃ mele ɖe fia mía nɔnɔ, míle ekɔ ne míatɔwo ɖeɖe koa, eleke ame yawoa woakpɔ Kristo le mía me eye woadze si Kristo mahã. And because of lack of true revivals, we have to change the syllabus. You come to church, your clothes will change. You come to church, you will see job, you get married. I'm not saying it's wrong, but it is because of lack of revival. They can't see love. They can't see Christ in us. So we have to give them something else. One day, a man told his boss, "Come to my church. Our church, if you come within 3 months, you get a car." And when I joined the church, I got that car. And the man said, "Wow, that's one of used cars." I said, "Yes, but it's a miracle." Then the guy said, "You ignore that your God and come and serve me. In 3 months, I will give you three brand new cars." We have to change the syllabus because we need revival. We are not getting true revival. We change the syllabus. And then we see people gathering because they needed food. They needed something because they can't see God. They can't see His glory. So, pastors, we have changed the syllabus for you, and you are also following. But it is revival we need. Come out of that heap of the burnt rubbish. And I tell you, there will be a great wave, a great revival sweeping our land once again, Amen. sweeping our nation once again. Amen. People will begin to see God. Amen. Hallelujah. Amen. Eyi ke nu yi ke hiã le Kristo ƒe ehaya me nye bea, míakɔ agbegbɔgbɔ akɔ vɛ, akɔ lɔlɔ̃ akɔ vɛ. Gake yi ke mele nu mawo kɔ vɔ ta, míagblɔ na wò bea, wò ya ne nya va míaƒe hame koa, le ɣleti etɔ̃ megbe tutua, woƒe agbe atrɔ. Ne woƒe agbe metrɔa, ata do. Nenye be womeƒle ʋu o, nenye be womekpɔ dɔ o, trɔ fa ao. Meyae nye eya. Ema hawo nyo lo. Nu ka anɔ havilɔlɔ̃ dome ne nu yawo mele asi o? Ao ɖe. Gake yi ke ƒo wo katã ta nye be lɔlɔ̃ ɖeɖe fia ame. Nenye be ame aɖe li eyi ke yi mata ɖe lɔlɔ̃ afia o. Ame aɖe gblɔ ne eƒe dɔnunɔla bea, ne va míaƒe hamea, o akpɔ ʋu, eha ya me koe le kɔa, mede le ti naneke o lo, yekpɔ ʋu ya va megã be o, eʋua, eke mi kura tse yi abe home use car ye ɖe, ye abe ɛ abe megatsi dzi o. Ya ne be aƒle ʋu na ɖe, ya ƒle ʋu ya me tɔ na o, eyi ke ame ɖeke meza kpɔ, eyi ke le fafia be ɖe, nu yawo nyo lo, gakea ame yiwo ke le xexea me me ɖe, maybe nu ma yiwo ke mía mi le didi ɖe, ele wo si, gake nu yi ke dim wole be woakpɔ eye woakpɔ ɖeɖe nye bea, Kristo le mía me, eyi ke nye lɔlɔ̃ yi ke mi ɖe fia woa, be eya wòa aɖe wo va Kristo gbɔ be woakpɔ ɖeɖe. Let me call a prayer meeting, and the title is Lord, may I increase, may we increase in love and abound in love towards one another and towards unbelievers. Two people will come. Bring a prophet. Let's do some magics. They will be crowded. That shows that we don't even know the main thing from the main thing. And we have left the main thing. We should put the main thing in the main thing. Nenye bea yeyɔ gbedodoɖa fifi lae le Cathedral of Light hame alo nenye dutoƒo mawunya yi bea dutoƒo mawunya ƒe ta be nya tometie nye bea be míadzi le lɔlɔ̃ me ne mía nɔnɔewoa crusade gime ame geɖe yi ke ava nye maybe ame eve alo gbedoɖaƒe ma yi ke yɔa ame eve no yi paa ame atɔ̃ eyae nava gake ne bea o nyagblɔɖila ya egbɔna nukunu aɖe le dzɔdzɔ ge wɔ eya wɔ kea teƒe ma ayɔ míanɔ zikpui dzi kra ema kpɔ zikpui ana amewo gake teƒe yi ke míeva do gbe ɖa be Mawu nana bia míaƒe lɔlɔ̃ nadzi ɖe dzi ne mía nɔnɔewoa womakpɔ ame aɖeke o. We are going to pray this morning that Lord, let my love for my wife, let love for my children, love for one another, love for people outside, let it increase. And let me abound in love Amen. towards people Amen. in the name of Jesus, that Amen. they will see God. Amen. That is our prayer this morning. Eya ta le ŋdi ya míado gbe ɖa be o fofo kpe ɖe mía ŋuti bia mía ɖokui tɔ didi ya eva glo kpe ɖe mía ŋu bia lɔlɔ̃ yi ke anɔ mía me be amewo akpɔ wo le mía me ɖe wòa ayi dzi le míaƒe agbe me. Let's open our mouth and O pray. fofo míedo gbe Father, ɖa we le pray, Yesu Lord, kɔkɔ me. As Apostle Paul prayed and the Holy Spirit recorded, oh God, we ask that Father, may we increase in love. Let your church increase in love. May we increase in love for one another. May we abound in love for one another. May we abound in love for one another. In the name of Jesus, let our love for one another increase. In the name of Jesus, may we increase in love. May we increase in love for our spouses, in love for our children, in love for our members, in love as pastors, in love as believers. May our love abound. May we abound in love for one another. May we abound in love for one another. In the name of Jesus Christ, may we abound in love. May we increase in love for one another. In Jesus' mighty name. Amen. I see you, I see your love increase for even your wife. Amen. Yekpɔ bea woƒe lɔlɔ̃ yi ke nèɖena ne srɔ̃nyɔnua. Edzi ɖe dzi And I ale see your gbegbe. love abound for your children. Amen. Eye yekpɔ be ya woƒe lɔlɔ̃a eyi dzi na viwo ale And I gbegbe. see love constraining us as preachers. Love is constraining us in whatever we do. Amen. Eye yekpɔ be ya lɔlɔ̃a eyae le ŋgɔ na nane sia ɖe yi kea miwɔ me. Because the Bible says, whatever you do, do it in love. So love is what is propelling you. What is causing you to take steps is love. Because you are abounding in love towards your Amen. brethren. Amen. Eya ta yekpɔ be ya lɔlɔ̃a ele dodom le mia me. Nane sia ɖe yi ke miawɔ abe Mawu ƒe nunɔlawo alo Mawu tɔwoa, nu ɖe sia ɖe ƒe afɔ mi ɖea, mi le afɔ ɖe elabe lɔlɔ̃e na be ya mi le dɔ ma So wɔm. Paul said, just as our love abound towards you. You know what made this apostle to be put in prison and from prison he comes to the brethren? It is love. Sometimes you watch your congregation and you don't even see any reason why you should even go to church. But your love will increase for them Amen. on this revival platform Amen. in the name of Jesus. Amen. Eya ta Apostle Paul a gaxɔ yi me ke se be wova nɔ teƒe ɖe sia ɖe yi ke kpɔ va nɔ ɖi. Ah, lɔlɔ̃ ta koe lo. Eya ta wo eya wotsɔ wo nya le yi ke woanɔ anyi gaxɔme mayimayi gake woƒe lɔlɔ̃ yi ke wotsɔ na mí ale gbegbea eyae na bia wole teƒe mawo katã yi. Ega ɖewo yi ɖe akpɔ woƒe hame ɖe hafi aɖe lɔlɔ̃ afia wo la. Amenuveve gakea yedo gbe ɖa be lɔlɔ̃ na ƒo wo katã ta míaɖe lɔlɔ̃a afia míaƒe If you like, hametɔwo. let them stop paying or prank pastors. Stop paying them salaries. You will see them resigning. But you know, when love, when love increases and abounds towards the people, they will see good reason. You don't be discouraged. You will see good reason to continue preaching. Yes, in the name of Jesus Christ. Amen. Ne lɔlɔ̃ yɔ me o ɖe, woxe fetu na wo. Womexe fetu na wo. Lɔlɔ̃ yi ke le eme na wo bea yemanɔ teƒe ya bea luʋɔ aɖeke abu eƒe agbe o. Ke boŋ lɔlɔ̃ yi ke lia ya atsɔ na wo bea eya hã woakpɔ Kristo le yi me eye woava Kristo gbɔa woxe fe na wo. Womexe fe na wo. Kristo ƒe nya akpɔtɔ anɔ egbɔgblɔm So we are going to pray again that, Lord, may we abound in love towards those outside. May we increase in love as a church towards those who are outside, those who deceitfully use us, those we kneel down and command fire to kill. May we abound in love towards sinners, towards Amen. People who are outside. Amen. Eya ta míado gbe ɖa bea míaƒe lɔlɔ̃a nayi dzi na dzimaxɔsetɔwo. Ame yiwo ke wobuna be woda vo ɖe ye dzi hã. Eya ta na bea ele gbe aɖewo do ɖe ta bea ne woadze anyi ne womaganɔ anyi oa. Míado gbe ɖa be ao Mawu na lɔlɔ̃ nenɔ dzinye me ɖe ame yawo ŋuti. Let's open our mouth and pray. Father, we pray, Lord. We want the world to be saved. We pray, Father, may we increase in love towards sinners. May we increase in love towards those outside. May we increase in love towards all men. In the name of Jesus, may we abound in love towards them. May we abound in love towards unbelievers. May we abound in love towards all men. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Father, as you have written this prayer down, we know it is prophetic. Therefore, Father, we pray, Lord, may we abound in love towards all men. May we abound in love. May we abound in love. May we increase in love towards all men, towards unbelievers. In Jesus' mighty name. Amen. Oh, hallelujah. I see you abound in love towards all men. Amen. Yekpɔ bia míaƒe lɔlɔ̃a eyi dzi wu ale yi ke wòle ne ame sia ame. Your love will increase Woƒe lɔlɔ̃a ayi towards edzi all men, ɖe ame sia ame ŋuti. Including those who deceitfully use you. Kpe ɖe ame yiwo kea ɖoko wodi be ne yewo zã ko wobuna bea wo ya nenema ko ata zã woe mia woƒe lɔlɔ̃a nakpɔtɔ nayi And they will dzi na begin wo. To see God in you. Eye woakpɔ Mawu le me. They will come back and tell you, "We are sorry." Why Sometimes you don't need to come kill back them. to They will see and say, "Lord, we are sorry." So what happened? "We wanted to kill you before, but we are sorry," because they see God in you. They see Amen. the glory of God in you. Amen. Eye eɖewo le ɖe mehiã o. Ɣeyiɣi ɖe gbe woava nu be o yewo ɖe kuku lo kɔ yewoƒe nuvɔ kan be o nu kae dzɔ yewo dze agbagba pɛtɛ be ya ne yewo ɖe wo agbe ɖa gake ya yewo mete ŋui o elabe lɔlɔ̃ yi ke nèle ɖeɖe fia wo ta. Mawu yi do gbe ɖa be ya míaƒe lɔlɔ̃a nakpɔtɔ nayi dzi na ame yiwo ke medi míaƒe nya hã míaƒe lɔlɔ̃ nakpɔtɔ nayi dzi na wo. We are going to pray the last prayer and curse that demon of selfishness that has so gripped the world and gripped the body of Christ and has replaced love. Selfishness, hate, lack of love. We destroy it in the name of Jesus Christ. And we come out by the power of the Holy Ghost Amen. of that heap of burnt rubbish. Amen. Eya ta míado gbe ɖa agblɔ bea lɔlɔ̃ yi ke nye ame ɖokui tɔ didia mía ado go le eme. Egbeɖuɖɔ koe nye bea ame ɖokui tɔ didi ƒe gbeɖuɖɔ yi ke le nana bea ame geɖe mele Kristo kpɔ le mía me o le megbe yi ɖe míado go ɖa tso edzofi ƒoɖi ma me. Mía ado gbe ɖa. Let's pray. Father, we pray in the name of Jesus. We come against every unclean spirit of selfishness, greed that has engulfed this world and has engulfed the church and has been accepted as a norm. That demon of selfishness, that demon of lack of love, hate towards one another. We break your hold over our lives. We break your hold over our lives. We break your hold over our lives. In the mighty name of Jesus, that unclean spirit, that unclean spirit of hate towards one another, lack of love towards one another, that selfishness, greed, we break your hold over our lives. In the mighty name of Jesus. And we free ourselves this morning by the power of the Holy Ghost. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. I see selfishness break its hold over your life Amen. and over my life. Amen. Yekpɔ be ame ɖokui tɔ didi ƒe gbɔgbɔ ma egba ɖa le nye kple wò ƒe agbe dzi. And I see lack of love disappear in the name of Jesus. Amen. Eye yekpɔ be ame yi egblɔ be eya yi meta lɔna me menya nu ke nye lɔlɔ̃a yekpɔ be gbɔgbɔ ma edo ɖa le mía dzi le I Yesu see ƒe ŋkɔ me. greed and selfishness Mm. break loose over your life. And Amen. you have come out of that heap of burnt rubbish. People will see the glory of God. They will see God in you. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Eye yedo gbe ɖa yekpɔ be ya ŋkeklẽ kple ame ɖokui tɔ didi gbɔgbɔ ma edo ɖa le mía me le Yesu Kristo ƒe You see, ŋkɔ you me. can see clearly how greed and selfishness has destroyed our nation. It's the same thing we do in church greed and selfishness, destroying everything. Greed has destroyed our lands, destroyed our water bodies, destroyed our resources, and the church is also full of greed and selfishness. Who will see God in who? But I see that whole break over the church Amen. and they can see God and change. They will see the glory of God Amen. in Jesus' name. Amen. Ame ɖokui tɔ didi ya ɖe ena be nu yi ke le na dukɔwo katã be woakpɔ ɖe le me ɖe egblẽ etsi yi ke ame afɔ ŋdi yi ke menye nu wònye wòadi ano ɖe eya katã egblẽ eva zu nu yi ke ame adi hafi ano tsi hã go. Ɖokuitɔ didi ɖe eya le nu yawo katã wɔ nenem ɖokuitɔ didi ma hã eva xɔ aƒe nɔ ɖe ehame teƒe yi ke be ne teƒe yi ke ɖokui ame ɖe le lɔlɔ̃ di wòasi va ava kpɔ lɔlɔ̃ hã teƒe ma hã lɔlɔ̃ aɖeke meli o ame ɖokui tɔ didi ŋkeklẽ ɖe havi ŋutia eya koe li gake yedo gbe ɖa bea ŋkeklẽ ya ame ɖokui tɔ didi ya ado go ɖa le mía me eye nu yi ke axɔ teƒe nyea havi lɔlɔ̃a eya koe anɔ anyi. But you are still in that heap of burnt rubbish and you are waiting for the opportunity to come out of sin. I told you, faith in Christ brings you out and you'll be washed. No matter how dirty and sinful you are, you will be washed because Jesus' ministry of sprinkling nations is still ongoing after 2,000 years ago. Eye nenye be wò hã ebe o aleke go hafi hã lɔlɔ̃ tɔxɛ ya wòasui si alo ya do go tso egbe fi ma me dzofi ʋeʋe ma mea eleke ya do go tso me ya ye gblɔ be ya. I'm talking about you are not saved. Ee. You are a sinner and you want to be saved. You want to be free from sin. You want to be washed. Jesus came. He paid the price and you have to express faith in him. Receive him as Lord and you will be revived. And you'll be sprinkled white as snow. For the first time, you feel peace in your heart. Wow. Amen. Nya yi ke gblɔm nèle nye bia, ne medo go Kristo haɖe o, ne menya ame yi ke nye Kristo haɖe oa, ye gblɔe tso go bea, ɖokoe axɔe se. Ne exɔe se koa, akpɔe game yi nye ya be ne do go Kristo ma, ŋutifafa yi ke dim nèle o ɖe woƒe dzi me bea, ye hã yeanɔ anyi ŋkeke ɖeka koa, yeakpɔ nu yi ke nye ŋutifafa le ame ƒe agbe mea, eyae nye gododo Kristo. So you have to receive Jesus in your life today. Edze be nàxɔ Kristo ɖe wò ƒe agbe me. And I want to pray with you. Just pray and say, God, I thank you. Tɔbe fofo meda akpe na wò. For you saw me in that heap of sin. Elabe ekpɔm le nu vɔ̃ ma ƒe ekpo dzi. Helpless. Eyi ke wɔna ɖeke mele I couldn't ŋutinye help o. myself. Nyemeta kpe le I ɖokuinye did ŋuti o. everything, but I'm not getting Mewɔ freedom. nane sia ɖe gake nu yi ke nye ablɔɖea nyemele kpɔm But now oa. I understood that you paid the price to revive me and also sprinkle nations, including me. Gake fifia mexɔe se bea efu yi ke wòdze be makpea, ekpee ɖe tanye bea nye ya makpɔ ɖeɖe eye nu yi ke nye amekpekpeɖeame ŋuti na dukɔwo katã lɔlɔ̃ ya ele klẽ ɖe dukɔwo katã dzi mía katã ne míkpɔ ɖeɖea. I need you. Medi o fofo. Therefore, come into my heart, Eya ta Jesus. va nye agbe me fofo. Be my Lord. Nye aƒetɔ nam. Be my Savior. Nye nye ɖela nam. Revive me. Gbugbɔ nyɔm. Sprinkle me with your blood. Eye nàʋuʋu woƒe ʋu ɖa ɖe nye agbe dzi. And make me new. Eye nàwɔ mazu yeye. In Jesus' Le name. Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. I tell you, you've experienced peace in your heart. Amen. Mibe agblɔ na bea nu yi ke nye ŋutifafa anye le gaƒoƒo ya me. Our goal is to go all over the world and pull sinners out of the fire with the Amen. same message. When God spoke to me as a teenager, it's the same message over and over again. And I tell you, your life is saved this morning. Amen. Eye bia gblɔ na bea Mawu be mi yi xexe me godoo eye mi va kɔ yeƒe nya ya lɔlɔ nya ya na me eye gblɔ na bea woƒe luʋɔa ekpɔ ɖeɖe egbe. And today, Eye egbea you can share this video ata ma video ya and get it to this our world, kɔ yi ɖe xexe me godoo. get it to this our brothers, Akɔ yi na mía nɔviwo ke hiã lɔlɔ give ya. it to your pastor. Akɔ yi na akɔ na sɔfo. That's how his love will abound and Nenema ya increase hã ƒe towards you. lɔlɔ ayi dzi Give it ɖe to your wò hã wife. ŋuti. Give it to your children. Let their love abound towards one another. Let them Amen. come out of that heap of burnt rubbish. Amen. And I tell you, people will see God in you. Amen. You are not a living stone for nothing. You are a living stone, a lively stone, washed clean, so that people can see God in you. Amen. And without holiness, no man can see God in you. The world is so blind that all they can see is the holiness you exhibit, and they can see God in you. Amen. Eya ta mebia tso asiwò me bea Kristo ƒe dɔ ya menye ame ɖeka ƒe dɔ ye o. Eyi ke nya se míaƒe ŋkɔ eye nya kpɔ mí koa, video ya me kple ame sia ame. Megasɔ ame ɖe ya ekɔkɔ o video ya mehiã o. Ame ma kra wò hiã wu. Eya ta lɔlɔ̃ yi ke dim nèlea, me kple srɔ̃ nakpɔea be gbɔgbɔ yi ke nye gbɔgbɔ kɔkɔe Kristo ƒe ʋu yi ke na be lɔlɔ̃ dzina ɖe edzi na amea wòava ya ma dzi. Me kple woƒe hametɔwo, me kple ame sia ame, teƒe ɖe sia ɖe nya le koa, me kple be ame aɖe hã lɔlɔ̃ ya wòaka asi ame aɖe ŋuti. If you are watching from Get Me Bible College, this is the same as our prayer revival class. Eya ta ne nye ele míakpɔ tso míaƒe Get Me Bible College mea, teƒe ya keae, eyae nye mía mi emim ɖagbea, eyae nye míaƒe gbedodoɖa ƒe ɣeyiɣi. God richly bless you. Mawu na And this yra wò. is Mrs. Regina Aharon. And this is Mr. Foster Aharon. Eya míawoe nye aƒetɔ kple aƒenɔ Aharon ke eƒe ŋkɔe nye Reverend Foster Aharon. Ta ne be yeagakpɔ nufafia zã, wò ya kɔ click ɖe eƒe ŋkɔ dzi koa, nàyi ɖe eƒe main page bea asrɔ̃ nu geɖe, mawunya deto deto yi ke aɖe wò tso nu yi ke wòmebu me hã oa. Mawu aʋu ŋku na ne le eƒe mawunyawo se eye le to ɖoe koa, agbegbɔgbɔa anɔ gege ɖe Even if you mewò. want us to come and do this revival or sprinkling nations to your youth, to your church, to your community in a small way, we will be available. Eye eya ta ne ekpe mi va miaƒe sɔleme program na youthwo, miaƒe school church, Church program yiwo ke le school, SU kple nu geɖewoa, mía mi le ready mía ava ava afia nu mi. God bless you. Mi lɔ̃ ke ame yi ke nɔ mía gbɔa, Mawu ne yra wò. Amen. Don Fila, they say you are watching us Oh, from Don China. Fila, Don Fila, my JSS, no SS Smith. Yes. They say you are watching us from China. That's what. Oh, Don Fila, God bless you. God richly bless you. And may God abound you with much love. That you also extend this love to all nations and your beloved ones, your wife, your children, your colleagues. May God abound you with this love. And our prayer is you should always be watching us and be spreading this love. I salute you, Don Fila. God bless you. God richly bless you. And we love you all. But remember, Christ loves you and he's full of love. And he's only one that you can see this agape love in him. Continue to love Christ and see you next time. Bye-bye. Bye-bye. We are inviting you to church on Sunday. See you.